Haih. Baac mbuo mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo maaih mv deix Yie zinh dorngx zorqv lai. Naaiv mv deix se deic-bouc oc. Ndau deix se la'maeng. Deix la'maeng. Zorqv sung zoqc. Se kaav. Naaiv ih ndorm, naaiv lo an se nyanc deix la'maeng caux deix deic-bouc duqv oc. Yie naaiv la'maeng se ga'ganh zuangx daaih ninh kuv nyei naaiv. La'guaih ninh mau kuv. Ninh deix se deic-bouc. Se kaav zuqc fai? Zuqc nor se zorqv cong an zeiv. Naaiv oc, deix se cong. Xin chào nha. Deix se cong oc, zorqv daaih an zengv deix deic-bouc. An zengv bun ninh ndaang. Duqv lauh deix maiv ziux, zorqv lai hnaangx. Se zorqv lai hnaangx nyei dorngx naaiv lorqc. Camv buonc mbuo Iu-Mienh nyei dorngx zorqv lai hnaangx se hnangv nor deix orqc. Mv deix se deic-bouc. Mbuo heuc zoux deic-bouc orqc. Zoux deix cong. Ov, ndaang guaa zorpc zeiv cong. Ndaang haic nyei. Mbuo mienh muoz nyanc hnaangx fai? Ndau se lai deix la'maeng nziex duqv beiv. Deix se zorpc zeiv naaiv deix, zorpc zeiv cong se ninh ndaang orqc. Dorh zuqc. M'normh miu se haaix zanc zungv zuov za'gengh nyanc. Miu, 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 miu. Miu, miu. Naaiv, nyanc cong naaiv. Duqv zuqc loh. Nyanc hnangv niaa. Aa, yuoqv gorx. Naaiv, longc yuoqv gorx. Mv deix ih jiex hnoi se maaih norm baav dorngx liuz mbiungc oc, yie mbuo naaiv yuoqv haic nyei. Liuz duih mbiungc mv gaengh taux bei. duqv fai nor. Mv benx, yie kaax bieqc ndau laaix hun orqc. Vegetable garden. Mv deix se qiex orv miev. Naaiv dongh hnangv qiex orv miev buatc siqv siqv nyei, ih zanc naaiv hnangv gaax yie yangh nor. Hiaangx guaav. Haaix dauh mienh muoz mbuo oix nongc nyei nor mbuo heuc yie oc, yie juix bun mbuo. Naaiv nyanc mv nzengc, camv haic. Kaax ndau deix. Deix la'beu naaiv. Taux zungv buatc beu aqv. Ziex zungv la'beu zungv buatc beu. Nor zungv se gamh ziex. Ndaic yuoqv nziex. Nziex wetv ganh ziex nyanc lorqc. Maaih i buo zungh. Nyei ndau yuoqv ngaengc mv duqv. Lai nqongx. Mv buatc naaiv. Liuz dinh dinh ninh mbuo deix gu'dorn. Mbuo mangc gaax. Naaiv yie ziouc a'nziaauc oc nor. Video naaiv yie ziouc a'nziaauc bun mbuo hiuv duqv zien. Ku, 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 ku. Ku. Ih hnoi maiv deix, maaih nyei fov. Maiv dietc. Mv deix naaiv se mbuo zuangx faan ziu. Deix se faan ziu oc. Yietc zungh, i zungh, buo zungh, bei zungh, biaa zungh, guv zungh. Guv zungh faan ziu. Haaix dauh nongc nor heuc yie, yie zuangx faan ziu daaih maaic mv deix. Yie kaav aengx maaih haaix nyungc ziux naaiv. Aengx deix se dapc. Biangh nzueic gorngv. se 3 hnyangx dapc naaiv. Naaiv nyei dapc se hnangv deix. Duqv orqc, ziux gorx nzengc aqv. Maiv nyungc ziux aqv. Naaiv yie ziux a'nziaauc hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc a'nziaauc. Bye.